Tini iro je tani bagwi ai khe tabuk je rally khai tongkha na. Belai no hambai Chubalai TV no. Tani hwnkhe chwng tini iro kuthumlaimani karon wngkha imono. Chwng thangnai je 17 tarik TTAADC chongmari ni je result, o result o chwng je 28 ta ni bisingo 24 ta seat lagwi tini 4 nong Boramsorani 47 number vote kendro ni under o tini i jaga go chwng kaplaini misil chwng khailaio. Je hingke imo i parani bumung khai? I parani bumung khai Barendra Ruajapara, 4 ni 47 number vote kendro. Tabuk je hingke thwngnairok je thwng bodolrok tabuk kaplai wngkha. Je ironi tabuk je MDC bini bumung khai ta? Bini bumung kha Borom Gwnang Rokesh Tripura. Chwng asa khaio dirghodin regional party khaiwi, dirghodin regional party khaiwi onek kosto manwi, onek choba khai phaijak borok. Tini last bini jorago, tini last muhurte tini Bubagra netritwe tini bo kaplai wngkha. Ormi chwng biswas tongo lukurok je bini bisingtwi i 4 nong Koromsorani under o chini Tiprasani eba chini bororokni hamkrai wngnai hinwi. Thaknai je 5 bosor je chagwi thangkha je BJP ni hoite khe je kaisa MDC, bo je chini area je Barindra area aya khaiba je DURF area no bo naikol liya, omote hai khe thangkha tabuk je bwskangni present o MDC tongnai bo bwswk jora twi chini ibono hamkraini bagwi naikolnai. Imo khai clear je party, national party, national party kunudino Tiprasa eba regional party eba Tiprasani hamkrai naiya. Oboni bagwi sutrang national party je khaimaya samungno regional party khai tongo. Dirgo bosor chwng sai mano CPM lagatar 25 bosor, ta BJP je sabka saath sabka bikas hinwi prai 10 bosor tabuk chai tongo. Kintu practical o chini Tiprasa area go lama kwrwi, twi kwrwi, current kwrwi, tini bridge kwrwi, obo hai kwbangma jwngjalo chwng tongo. Chwng hospital thanani lekha pora porina thangkhai chwng nugo, je jaga proper area go school chagya teacher to master tongo, kintu chini ADC area go, Tiprasa area go school satro wngkha 40 jona, master dui jona, obo hai chwng nugo. Sutrang je samung BJP sarkar khaiya thangnai 5 bosor TTADC area go, mane je 4 nongni, 4 nong ADC kendro go je samung khaiya Bimal Kanti Chakma, o samung khaiya no tini chini borom gwnang Rokesh Tripura bo khai phunuknai chwng o biswas tongo. Hinkhe je chini tabuk area go higher secondary school bo kwrwi taksak. Je higher secondary school aya khaiba je chini Tiprasarok hamkraini bagwi bwswk jora khainai hinwi wansukha. Obo je as per je guideline je tongmani je kaisa area go je higher secondary school ono thangkha khai tama tama nang criteria tama tong obo naiwi nichoi kha khaiwi chwng chini borok no MDC chwng obono knowledge rwnai, chwng obono sanai, jodino sombhob wngkha ebo khainani chwng chaitok. Sorani charairok aya khaiba je chini tabuk 4 nong je area ni tabuk manjagwi tongnai charairok kwbangma hostel maya laisogwi ma porio, aya khaiba bara tongwi ma porio. Nichoi chwng tabuk je chini bagwi je tabuk chini je se tabuk MDC katal sano je chwng request khaio chini Chublai TV ni bakhak tei kioi chwngno i parago higher secondary school kaisa khulugwi rojaknani bagwi koio. Nichoi jodino nangwi tongo hwnkhe nichoi ang kaisa bar bar saka kungno nichoi nangwi tongo hwnkhe jodi nangwi tongo hwnkhe jodi no condition o jodi khobjago hwnkhe nichoi ronani baddo on bagwi chaitoknai, chwng onno party hai chwng jumla party BJP party chwng onno party hai chwng kogroya je ronai hinwi kintu chwng chaitoknai joto phari chwng je phari man chaitoknai jodi no sombhob hwnkhe chwng ronai obo chini biswas tongo. Hambai dara hwnkhe nini bumung khe ta wngkha na? Bumung kha Binod Tripura. Ani kami khe Hokot. Nok tini ro tani bagwi rally akhulmani? Tokha je ino tabuk tini dayo, kor sora wngkha dayo, sagro ngono mango buro goi toi jukto wngkha. Tubo kiyama sabung talai, tini jaga de toi kwrwi hor kwrwi, tini current thomai thomai current thango current suto wngya. Hingkai joto jaga go abotorok no chwngno bo kya ronani wngthung maya doya nangoi. Barendra ward dayo. Tini lama bo kwrwi, lama bo toi paikha tabuk gari guru salai manya. Toi bo kwrwi, toi bo maningya. Current bo susto wngya. School bo susto wngya, school bo kono master bo kwrwi, tastor bo kwrwi tabuk. Kero kono aro lekha pora wngya. Aboni bagwi chwng akhe oi wngo. Thangnai MDC rok nokno bwswk jora twi naikol kalang khala? Naikol ya, hani MDC ni. Thangnai je BJP ni MDC kunu khai kalang jak ya? Kam, kam, kam pore to kari kha, chini bagwi. Ar hon kor bondok nai tabuk. Current rok bomo teke kalang khala nokno? Current, current bo ar mung sakari. Je mo phaimani. Lama rok ni bagwi? Lama bo paikha sogo. Chwng to gari se ma chalaiya. A ya thwibai de hwnwi ma thango. Je hwnkhe school rokni bagwi bo je para para kuno naikolya nongno je thangnai MDC. Naikolya. School ni bai bo tagwi school master bo kwrwi, tastor bo kwrwi hini satro rok bo kono aro lekha bo wngya, pora bo wngya. Hwnkhe tabuk sak nongno supply rok de in para go kai rojakha. Supply kai rojak, supply kai roma tarpore to wngya ko tak. Chalok khaya. Nukhung nakhung tong thuklai parekha. Oboni bai bo sajak, kintu tabuk koro toi grok ya. Toi khaibo chwng, o, lungba lungbi toi khai manwi yo. Tabo watwi di nungkhe, tabo watwi toi athai nungo chwng tabo.